Bir maviden bir siyaha geçerek zaman, geçerek bir çocuk teninden yaşlı uçuk bir deriye, dokunup durgun yüreğine büyük suların bin bir rüzgarla bir dinmez akışa geçerek, geçerek kirpikleri ve düşleri arasından yüzünü güneşe tutmuş uzun adamların yağmurlardan, yazlardan, parklardan geçerek, uçarı giysiler içinde telaşlı, titrek, kaküllerden, gamzelerden, alın çizgilerinden, geçerek bir ince ağrıyla gönül çırpıntılarından, akşamlardan bir bozgun, gecelerden külhani, sabahlardan bir tüy gibi uykulu düşlerle, hafif, geçerek günlerin iyiliş ilişkilerinden, bir zorbanın onursuz gücünden tiksintiyle, bulantıyla bir kaypağın yayvan gülüşlerinden, lekesiz ve zedesiz, geçerek sürekli yer değiştiren bir korkunun gölgesinden, Karaköy iskelesinde sisler içinde, gözleri ayrılığın menzilinde iki damla yol, sesine İstanbul karışmış bir kızın geçerek gecikmiş sevgisinden kederle, yoksulluk bir paniktir oğlum evliler için, bir kar suyudur sızar temeline sevgilerin, gün siyah bir tül, gelecek düş bile değildir ve geçmiş ağır bir taştır asılır çatısına, diyen bir babanın bezgin bilge sesinden geçerek, geçerek kaç yıldır Hanımeli sokakta, altın tasında yüreklerin yudum yudum içeriye su taşıyan bir avuç çocuğun satırlara vurmuş doygun yüzlerinden, ey geceyi biçimleyen sessizlik, ey susuş, günün döne döne yüzüne vurduğu lacivert deniz, ey bir kenti özetleyen plastik çiçekler, yargıç cübbeleri, uzun topuklar, süslenmiş aldanış, buğulu bardaklarda terleyen yalnızlık, ey talih kuşu, naylon torbalara gizlenen geçim, utancından günden güne kibarlaşan açlık, ey bulvarlardan su içmeye inen acemi ceylan, geçerek elbette sizin deyliklerinizden, bozkırın alnında karlar altında, bir keder pıhtısı gibi için için kanayan kışlarından kerpiç köylerin, geçerek kendi yalnızlığından üşeyen yollarından, ırmak boylarında yıkanan ırgalanan ağaçlar, ey buğday başakları, soluklanan toprak, göçmen kuşları uzak ülkelerin ve mevsimlerin, ey geceyi yıldızlarla öpüşen dağ çiçekleri, naftalin kokan danteller dip odalarda, renk renk işlenmiş genç kız düşleri, ey büyük bekleyiş, katlanmış duygular, hep aralık duran kapı, artık ağır ağır sararan umutlar, elbette, elbette geçerek sizin de hüznünüzden, geçerek yeni zaman dervişlerinin borsa ve banka tapınaklarından, yan yana namaza durmuş, yalan ve imanla eğilip, günde 5 vakit ezan sesleriyle, dünyadan varlık için minarelerden geçerek, telsiz mesajlarından, gizli raporlardan, vergi iadelerinden, uzun masalar ardında kendine hayran, küçük adamların kasılmış kaypak gövdelerinden, geçerek bıçkın küfürlerinden hızlı şoförlerin, pavyon fedailerinin geceye yakışan güçlerinden, iki kopuk düğme gibi sabaha düşen, sağılmış memelerinden o kadınların, ey karnına saplı, binlerce bıçağın üstünde kapanan kent, ey gittikçe yozlaşan, sağırlaşan ülke, yıllardır sorgusu dinmeyen düşünce, doğrulanan inanç, ey rahminde büyüttüğü bebeği kanıyla boğan anne, geçerek elbette senin de, gecesine yıldız yerine gardiyan düşen evlerinden, ey ömürleri kendilerinin olmayanlar,
Ey düşlerin ve acıların öncü yolcuları, izleri uzak zamanlara ışık olan yollar, ey dünyanın alnına iyiliğin resmini çizen içtenlik, bir tek sizin dışınızda, bir de senin ey ufkun dışındaki ölüm. Bilmez miyim elbette bu benim yazdıklarımın da, geçerek üzerinden gökyüzü gibi akışkan ve sonsuz. Bir su hızıyla sızıp iliklerine hayatın, gün görmüş bir insan güveniyle rahat. Seçip ayıklayarak çürüyeni ve kalanı, pazardan mal alan bir müşteri dikkatiyle, tartarak dünyayı inceden inceye. Bir kuyumcu terazisi duyarlılığında, akıp gidiyor zaman, akıp gidecek. Nasıl akıp gelmişse bugüne kadar.